tale yani ena vo ni veimama ni siga sa vo, ni qaravi tavi ena siga levu vinaka edaidai. Sarasara tiko mai na siga levu vinaka nikua vei kemuni na veiwekani, eratou na wekaqu mai Namosi. Pala, a drai qo a vatu ga, e? Sa vakanuinui vinaka koya gona, eratou na gonevuli mai na Vunikabi Catholic School, kalasi lima, vaka tale ga kina turaga qasenivuli, vaka tale ga kina vei rau tale ga na qasenivuli rau veitomani tiko vata kei ira na itubutubu. Dou vata tiko ena siga levu vinaka edaidai, mai saravi tiko na sala ni kakaburaki na Viti FM. Ka na dau rogoci tu ga, kalougata ni keitou mai veisaravi matanavotu ena siga levu vinaka nikua. Bula vinaka, Leo. Ni bula vinaka, bula vinaka. Sobo, na yacamuni? Yacaqu o Vitorina Vilisi. Vitorina Vilisi. Na koro cava qo, marama tau? Na Vunikabi. Na Vunikabi, mai Namosi. Kalasi lima. Taleitaka tiko na vuli? Ia. Sa dina. Nuitaka tale ga ni o marautaka tiko na nomu, dou sa veitarogi na iotioti ni wasewase ni vuli? Se bera. Se bera. Vakacava o ratou na nomudou kalasi walu? Ia. Kalasi vitu? Se bera. Oi, se bera tale ga, e? Tou sa na vakanamata tale tiko ga kina, e? Vakanuinui vinaka kina malemale, levu na veivanua eso ni sa goleva mai, levu na ka o iko vulica, na nomudou gade mai? Ia. Ulutaga cava mai koronivuli dou gade tiko mai kina qo? Kila dou tiko na ulutaga vakarautaka qasenivuli, tou siko mai kina? Ia. Cava o iko vulica mai kina? Na cava o iko vulica na vanua sarasara mai kina? So na ka o iko vulica rawa? Qo sa qai isevu ni gauna o iko gole mai kina i Suva? E tau? Se o iko sa ma levu na gauna o iko sa lako mai Suva? Ia. Sa dina. Oi, oi, sega, o iko sa kai Suva tiko, e? So na ka o iko vulica na siga nikua? O iko na veivanua dou lako vata tiko mai? Ia. Na cava o raica rawa? Ka o vuli sara kina. So na cava? Levu na gauna vakabibi vei kedatou na lako mai, kedatou vata, kedatou qo lako vata mai na koro, e? Sega tu kina na itatakoso vaka da raica ni virikotori vata tale ga na lawa, e? Ka vaka tale ga kina na cina, na itatakoso, na veika vaka oya. Marama tau, iko na vuli, iko na nanamaki tiko me na dua na veika vinaka ena rawati na veigauna ni mataka. Cava sa nomu takete? Iko na vinakata mo na cakacaka cava? Vuniwai. Sa dina. E, via marama vuniwai. Sa matata vinaka na kena oya. Koya gona ko ni gole cava, marama tau, sa vakanuinui vinaka levu na vuku ni nomu kakavaki tiko kina na nomu vuli, e? Vakanuinui vinaka. O cei so era sega ni yaco rawa mai, tiko mai na koro, ratou mai vale, ratou vakarorogo tiko mai. Vakanuinui vinaka vei ira. O cei so via vakanuinui vinaka vei ira? Mai na koro. Valevu. Io, Valevu, o cei tale? Lewe ni koro na Vunikabi. Lewe ni koro mai na Vunikabi. Kalasi vica era sega ni gole mai? Kemudou ga na kalasi lima dou lako mai qo? Kalasi dua yacova na walu. Oi, dou mai sarasara tiko qo. Io. Taleitaka vakalevu na nomudou mai gade voli, e? Ni na oti qo, dou gole tale vei? Fiji Times. Sa dina. Koya, e dua tale ga na vanua na lai sarava tale ga kina na kena duidui, e? Retio vata kei na pepa. E? Ia, e tautauvata tiko ga na veika e rau qarava ena veisiga, e? Na vola itukutuku. Na vola levu sara marama tau, sa vakanuinui vinaka levu, qai vakanuinui vinaka levu tale ga vei kemudou turaga marama qasenivuli, vaka sara tale ga kina, sa vakanuinui vinaka tale ga ragone. Nuitaka tale ga ni marautaki tiko na kena qaravi tu na itavi ena veisiga kece sara. Vakabibi vakavuli, au sa vakanuinui vinaka levu ena lewe ni koro vakaturaga na Vunikabi mai Namosi.